Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 1 tarík Julai 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé hój giyói beci ebadot goijjó de óibo, macállah. Allaye bekkúnore rahmot gorouk, Allaye guná hata maf gorouk bekkúnor. Hás gorí zará cóhid ókkol asé, hás gorí zará Arkanor zobinolla mehénnot gorér, ar zará eçe mura bútore asé, zará añárálla, koumolla, decólla bafer, Allaye bekkúnore jezaye háir douk. Bekkúnolla dua goijjíyo, ónora e goijjó de óibo. Cíciyan beci zorurot, ibá óilde ebadotor mac. Beci ofar thaim Allaye diyé de, yíanottú bekkúne faida hásil goijjó de óibo, incállah. Tóile e bosóror hójot añárar ziran decóttu 1,22,000 manúic aiccé de, eçe 51 zon mori giyói enkor. Hójor mazé hoto dholadholi táke, tíañte beci 2 lak tiya pelin bára só, 6.5 lak tiyar dóri giyé bóle ekzonottú. Añárar ziran decót, wallahi, monga en hoito saádde ri. Kula hale monga ógiyoi zobana en hoito saádde. Toi oinno oinno decóttu aiccé de, ítarattú beci tiya hóros óiye en hoór. Bol, yíanor motolob hoito saidde, manúic ódode monga óite óite teknoloji maincóre faida gorér buliyóre buzer, lekin manúic faida far ne nofar yían maincór zoriya, maincór hotábattára zoriya buzá za. Manúic ódode gadát zagói foribó. Gadá. Zeçé 100 kilomitaroré age zaite rasta tai goitté age 4 din laito, 5 din laito, fote fote hána fina loi zagói foitto. Kintu 2 dinot aiccé, kintu 3 dinot aiccé, 2 dinot aiccé, héen goitté goitté 1 dinot aiccé. Kiyá? Gadá, gúra, gadáttu gúrat farai héen gorí gorí. Ab héen goitté goitté gari neille. Adá dinot foóñsito goi, héen goitté goitté aró beci kessú neille, pelin loi foóñser. Abke híinor uore endilla caz beci ói giyói, manúic hódode gadát lamibói de, héndilla ekkán zobana aigiyói, gadát mazé lamibói goi. Kiyá? Am maincólla no teknoloji, zattú asé hítalla. Buzó. Aijja Rengunor Mrauddi loiyóre Rengun loi aza goréde rasta uggúa ful de asé, aiyón zon ful asé, fulor mazé buk mariyóre fúçai diyé, KNU hoódde ítara. Fúçai donor baade uggúa baiccé, rasta de aiyón zon ful duba. Uggúa baiccé gari guraiyé dub faiyé, manúic zone hoózon moijjé. Tóile eçe saitó zadde, sai kounsí olaiyé, zaibar cómot mazé drone, hodún pelin, hodún manúic sára nelaiyé de, drone pelin híin loiyóre mariyóre, sai kounsíre. Héçe uggúa bóle injiniyar ó asé, ra ful banai diyé riwa. Ful hoódde dhoóñr, lamba bor ful. Toi uggúa injiniyar ó mara háiye, militarir ó manúic asé mara giyé, héen, endilla militari ó mara giyé, ar uggúa injiniyar ó mara giyé, fóñti aró de asé beca beci, aica zabar gari ókkol beca beci de asé tíyai roiyé. Zai no farer, ai no farer héndilla. Kiyólla rasta uggúa boni giyé, uggúa bái duniyan za foredde óile, tíyat baade gari beci dure foijjonto lain dóijje. Yar baade ekka botti ekkán hóbor aiccé de, óite fare onora loi faiyó. Ei loiyóre militari loi aró uggúa part loiyóre maramari diyé. Kolesor ficottí ata asé, ekka main cóoror mazé. Tóile maramari híbar zoriya ekka mazé fitino guli uçíbolla. Endilla ekkán de asé mosla. Eçe uggúa Rohingya maiyafuaye moijjé enkor. Hóbor dhoilla hotá ókkol aiyé de onora fúnor. Toi fitino guli uçíbolla de asé, héndilla ekkán ciz gorér. Toi ek teki Rohingya karkánnar uore tuano mariyóre dhíka goijjé, kissú moijjé. kessú baiccé de hom, moijjé de beci. Te héçe uore zaiyóre zodi aró bedici ódde óile manúic kula hale tonki sotiriya. Yiánor hotár mofhum, hotár mozbut óiye de. Kula hale tonki sot hoódde, honomikkátti UN e modot dito saádde dito noder. Añáráre do añára diyum. Te sai kounsiyol olaiyó, ehón asé de laici, ítaraiyó honó modot noder. Aró zodi honikiye gór duar bandíle fusár goré, tui iín faiyós koçé? Gór bandíbolla faiyós koçé, tor bandí hone diyé? Fusár gorér, endilla kessú hóbor aiyér, onora faiyó de óibo. Iínor kula halor motolob óiye de, manúic nizam mari zon goinor motolob ki? Dec azad óiye de né? Manúic nizam mari zor goi de, zar zargá tete thánda ói zor goi de yíano, thánda mani añára dec azad faiyí de né? Yíanor motolob ki? Ekkán motolob táa foribó to. Yíanor motolob ki? Honó duniyair honó maincé aiyóre añáráre súrai loibó de héndilla noó de yían beggúne zano. Honó netaye añáráre kul gorí nofaribó de yían beggúne zano. Ar honó duniyaiye súrai noloile, honó UN e súrai noloile, UN e aij foijjonto honó decór mazé ekkán ciz sabadan gorí faijjé de héndilla nái. Mani, honó musibotor hál gorí faijjé de héndilla nái. Kiyá? UN or mazé lakó lakó fouji. Fouji motolob military no. Asé military zagat military, UN or mazé lakó lakó ham goróinna manúic. Ítarar ek ekzonor beton million million tiya. Ítara héttor uggúa boundary diya, ar asé, committee. Tóile ibár mazé thiañ di kul nái. Uitará zar zar beton tete loi féle. Thiañ faile mottor. Ín thiañ der hone billionaire ókkole. Trillionaire, billionaire zará asé, hítara businessman ókkole thiañ der. Ítarare cúzuk gorí de, tuáñra thiañ hamo, thiañ do. Toi faile mottor, thiañ héçe boille mottor, gile mottor, tarár beton ín tará loi, bad baki 800 dollar, 5 dollar, 6 dollar refugee ókkolore dedde. Ene, uggúa, dase sandwich hó, uggúa rutir fucá oddo no. Toi, e foijjonto UN e honó decór hál gorí faijjé de né, onora har uore acá gorí roiyó hodde hodde ciz ekkán, yián. Argentinar court ottú añára degree faiyí, ki óibo de? UN court ottú añára degree faiyí, ki óibo de? ICJ court ottú ki degree faiyí añára, ki óibo de? Hone onorare, hone hál, hone ki gorí faribó de? Degree hín loiyóre ki goríba de? Fitino fiça, fitino mair. Ódode zaga yíanot hókumot íba, party hín, manúic hín fiça tuáñra. Ódode hoçé zaga yíanot, Arkanor zobinot Mog asé, Bormaye plan goríbo, Moge plan final goríbo, Moge tuáñrare dibo. Mogor babote na ekkán hotá hoi farór, na Moge tuáñrare hotá hoibolla chance dibo. Din bodin eto burai, behurmoti, dase besolluki, ódde yíanor motolob ki? Yíanor motolob ki? Beci zulum hoónor motolob ói iman nái de yían zana óite fare, zana asé. Kiyá? Tuñí dase zulumor wapes nogorór. Zulum hái hái táikkeó wapes nogorór. Zulumollai sual nogorór. Zulumore block nogorór. Yíano iman nái de yíanor ekkán cíñor hotá, sual. Te hétalla kissú ói uçíle, yáttu baró kissú burai goróinna, motolob ki? Ki óibo de? Hone gorí dibo de tuáñre? Nái. Illa tuñí mori, tuáñr bafdada soiddó guccí aiyér de nosol udda mori baade udda honikiye azad faibo de yían nái. Zetodin man tuñí mehénot nogoró. Há, híino gorá foribó de Arkanor zobinot asé de tattú, kemot asé de tattú. Kiyá? Citizenship zará oinno oinno decór faiyé, íte tuáñllai 5% ódde no báfibo. Kiyá? Báfibolla nái. Íte ki báfito tuáñlla? Íte de decót goillé hé decór rul, kaida, kanun mozin hítattu sola foré. Íte tuáñlla báfibolla nái. Toi kaida kanun mozin sola foillé héçiya thiañ, 10 thiañ loi tuáñre eçé di no faré. Héçiya thiañ, 10 thiañ, 10,000 thiañ loi, thiañ 10,000 thiañ tuáñre di no faré. E decór kanun nái. E dec híyanor mazé tákiyóre, rul kaida yá maniyóre, gulam táko, edde azad táko, citizen, tóile tuñí yíanottú 10,000 thiañ loi zottó tuáñr decór ham gorí no faribá, tóile ítalla tuáñrattú báfa udda no foribó. Dase, sócol mane freedom goríyóre ekká hotá hoi no faribá íte. Tóile kucíc goró, ó dase, aijjó foijjonto thaim asé. No bigire, lagedde bigirte fán. Thaim asé, kucíc goró. Allaye bekkúnore hál goró. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.